Nyob rau hauv lub niag me nyuam zos hu ua zos Tiaj Nqeeb no txawm muaj ib nkawm niam txiv. Tus txiv lub npe hu Txooj Xyoob. Txooj Xyoob kuj yog ib tug txiv neej yawg muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 30 ntau xyoo mus rau 40 xyoo, uas yog tab tom yog cov txiv tsev khov kho, tsis nco qab rhiab dab tsis nco qab ntshai tsov. Txooj Xyoob nkawd ib niam txiv no kuj tsis muaj me tub me nyuam coob, kuj muaj tib tug ntxhais kiag xwb. Nkawd tus ntxhais no nkawd tau muab tis npe hu ua Nkauj Ntxawm. Tus Nkauj Ntxawm no yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj, caj npab tes taw pham phoo zoo nkauj rhib, plaub hau mas npws yaws poob, plaub hau npws doos puag nram pob tw, mis plaub muag tsaus nti, zoo nkauj tsim tag rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb no lawv siab deev tag rau lawv plawv. Feem ntau lawv leej twg tuaj nug los lawv yeej tsuas hais tias Nkauj Ntxawm Txooj Xyoob mas thiaj tus zoo nkauj tshaj plaws xwb. Nyob los muaj ib xyoos Txooj Xyoob thiab niam Txooj Xyoob nkawd txawm mus nrhiav tau ib thaj teb uas nyob deb rau ntawm lub zos. Mus li ib xuab moos ntau mas thiaj txog ntawm thaj teb, mas thaum no tseem siv nyuj siv nees cab mus rau puag pem teb liaj teb teb xwb os. Nkawd thaj teb uas nkawd nrhiav tau no nyob rau ib lub plawv zoov, lub plawv zoov no hu ua zoov Tiaj Zoo no. Lub plawv Tiaj Zoo no mas yeej ib txwm muaj ib tug txiv tsov txaij nrab nraum uas lawv hu hais tias tsov tsib nti. Yeej nyiam tom tsiaj tom txhu kauv npua teb mov lwj noj lawm tshiab tshiab qub qub tas zog nyob rau lub plawv zoov no. Txooj Xyoob txawm ua tau thaj teb no ces Txooj Xyoob hais rau Txooj Xyoob tus ntxhais Ntxawm thiab tus niam Txooj Xyoob no hais tias, Ab koj niam, xyoo no peb ua ib thaj teb no tej zaum kuj yog zoo heev. Ces ua li no na, neb yog poj niam xwb tsam neb tsis tshua tau luag ces yog hnub twg kuv tuaj peb mam li tuaj, hnub twg kuv tsis tuaj no ces neb tsis txhob tuaj li os. Puag ta kuv mus nqa dej puag nram kwj ha nrad mas kuv tseem pom muaj ib tug nees tsov, mas tus tsov no cov neev tes neev taw ntev ntev zoo nkaus li yog neev taw neeg os, tab sis mas tiag tiag lawm nws yog tus txiv tsov tsib nti. Hais li no rau tus niam thiab tus ntxhais nkawd ces tus niam tseem hais no rau Txooj Xyoob, Ab Txooj Xyoob, twb pom li koj ces tab tom peb nyuam qhuav luaj tag xwb. Cov niam txiv kwv tij neej tsa ob cag peb ncig los lawv twb ho tsis tuaj ua ze rau peb ntawm no thiab, ces tsam ho tsis tshua tau luag es puas chawj muab tso tseg los mas. Txooj Xyoob tau hais tias thaj teb no tej zaum yuav zoo qoob heev, ces ua siab ntev thiab ua siab loj, tsis ntshai thiab yog tias kuv twb nyob ntawm no lawm kuv muaj phom khov kho yog dab tsi tseem los kov thiab los qib phom rau xwb ntag. Lawv kuj luaj teb kuj hlawv teb, thaum no hlawv tag thaj teb dob dum, tej me quas hlawv dub ncwb nciab, tej me roob tej me hav tsaus ntuj nti pos huab niab. Lawv los mus cog nplej thaum no tab tom tav su ntua uas tab tom yuav ua su noj, ces Txooj Xyoob tseem hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, tav su thiab ces koj niam wb cog nplej rau pem no es koj mus ua su rau peb noj, ib pliag koj ua tau su no ces koj hu wb os. Mas Txooj Xyoob thaj teb ntawd los mus rau puag nram lub kwj ha uas mus nqa dej los ua noj ua haus, mas mus thaj tsam ntawm 50 mus rau 60 mev na, mas nqis hav mus rau puag nram kwj ha ces thaum los ho rov qab nce toj. Nkauj Ntxawm tseem cia li los mus ncaj qha nqa kiag lub raj dej ceev nrooj mus rau puag nram hav dej, ua cas mus txog nrad pom tej me neev tsov, pom tej me neev kauv npua teb mos lwj nplawg ntwb ntias raws tus dej ntawd. Nkauj Ntxawm nyuam qhuav mus dhau plaws xwb ces kiag dej lem loo rov qab los. Thaum lem kiag rov qab los ntawd ua cas tseem pom ib tug neev tsov. Tus tsov no mas yog tus tsov tsib nti uas yog tsov dab tsov neeg ntag na. Tsuj kiag Nkauj Ntxawm tus neev taw lawm ntag. Nkauj Ntxawm poob siab nthav, Nkauj Ntxawm tseem cia li ceev nrooj los txog rau pem tsev teb no ua tsuag tsuag su thiab hu rau Txooj Xyoob thiab niam Txooj Xyoob nkawd tias kom nkawd los noj su. Los noj su, Nkauj Ntxawm thiaj tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Ab txiv, ua cas koj hais li ko es twb tau ob peb hnub no lawm tab sis mas hnub no kuv mus nqa dej, kuv nyuam qhuav mus nqa dej kiag los xwb ua cas txawm sis muaj ib tug neev tsov tsuj kiag kuv tus neev taw lawm, mas ua rau kuv tsis tau luag li. Txooj Xyoob thiaj hais rau Txooj Xyoob tus ntxhais tias, Me ntxhais, puas muaj tiag mas? Yog muaj tiag no mas hais, yog tsis muaj tiag no txhob hais li, tej lus ko tsis zoo hais. Nkauj Ntxawm thiaj tau hais rau Txooj Xyoob tias, Yeej tiag hos txiv, kuv yeej pom muaj tiag li kuv hais no. Txooj Xyoob thiaj tau hais tias, Nyaj tsis ntshai thiab me ntxhais, peb twb luaj teb do do lawm ces nyaj tsis ntshai. Lawv noj mov tag ces lawv tseem rov qab mus cog nplej ib chim tsaus ntuj. Thaum no Txooj Xyoob hais rau tus niam Txooj Xyoob hais tias, Koj niam thiab me ntxhais, neb tsis txhob cog nplej tsaus tsaus ntuj os, es kuv yuav mus laij ua si ib pliag nram qab teb nrad seb tua puas tau tus puav nas tus puav noog los rau peb ua hmo. Txooj Xyoob txawm nkaus hlo phom thiab sawv tsees mus rau puag nram qab teb uas yog txoj kev mus nqa dej ntawd dhau rau sab nrad thiab. Txooj Xyoob mus nyob nyob ib pliag lub ntuj tsaus nyo, ua cas Txooj Xyoob tseem pom zoo li muaj ib tug me nyuam me me aiv mas plaub hau npws loo dub nciab puag nram pob tw hnav ib ce me khaub ncaws dub dub, ua ib lub me suab mas hnov nrov huj hij huj hij huj hij no, taug dej nce toj rau puag pem los mus rau puag pem Txooj Xyoob daim qab teb. Txooj Xyoob ntsia ntsia li ntawd ib pliag zoj ua li cas tseem hnov tej me nplooj ntses sib txhuam nrov txhij txhej txhij txhej txhij txhej tsis tsuag no lawv qab no ntag. Txooj Xyoob ua zoo ntsia na ua li cas ho tsis yog nkag, ho khoov nyos zoo li yuav sawv tsis sawv yuav nkag tsis nkag, ib ce mas txaij zees. Thaum no Txooj Xyoob ib ce mas ntxhov hnyo, zoo li tej pob qav kaws mas xob pes vog, plaub hau mas xob zoo li tsa nqw nqug. Txooj Xyoob yeej tsis nco qab ua dab tsi li, xav tias yuav tua tab sis mas ho ntshai thiab, xav tias tsis tua los ua cas yuav mus rhiab tag npaum li thiab. Ib tug txiv neej yawg laus ib txwm yog hav zoov tua tsiaj tua txhu kauv npua teb mos lwj los txog hnub no, pom tus no xwb ua rau Txooj Xyoob poob siab kawg nkaus li. Txooj Xyoob ua ntsia ntsia nws dhau los mus rau puag pem daim qab teb lawm. Thaum no lub ntuj tsaus zuag Txooj Xyoob thiaj li lav kev hla mus rau puag tim ncauj ke, ces rov qab los mus rau puag tim tsev teb no. Thaum Txooj Xyoob los txog tim tsev teb no, ua li cas Txooj Xyoob ntsia zoj rov qab mus rau puag tim ncauj ke, sawv kiag tib tug me txaij nraug kha rau tim ntug teb na. Txaij nraug kha nkag rhuav rau pem, nkag rhuav rau nrad. Txooj Xyoob nkag plaws los rau tsev no hais rau tus niam Txooj Xyoob thiab Nkauj Ntxeem nkawd hais tias, Me ntxhais, neb tuaj ua hmo tiav los? Nkawd tias, Ua tau tiav los txiv, tab sis mas tsis muaj dab tsi noj es ntshe peb lam noj qhiav ntsw ntsev xwb. Txooj Xyoob ua twj ywm thiab lawv noj hmo tas rau hmo ntawd. Ib hmos tag kis kaj ntug xwb Txooj Xyoob tseem hais rau tus niam Txooj Xyoob thiab Nkauj Ntxeem nkawd hais tias, Me ntxhais, hnub no ces peb kheev nplej cog tag lawm, tag kis ces peb mus tsev os. Mas yog tias cog tas rau thaum tsaus ntuj mus rau 4 moos ntau 5 moos no ces yuav rov qab mus tsev ces mus tsis tau li lawm na, tsis tau luag taug kev thiab. Ces lawv cog nplej nyob rau hnub ntawd ib hnub thaj tsam li ntawm 4 moos kiag, lawv kuj muab cov nplej kheev cog tag. Txooj Xyoob thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj rov qab khiav khiav mus nqa qhov dej nrad los rau peb ua hmo noj es tag kis peb yuav mus tsev lawm xwb, peb cog nplej tas lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li ceev nrooj mus nqa kiag tau ib qho dej los mus rau lawv ua hmo noj, noj tsuag tsuag hmo tag nrho. Txooj Xyoob hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Tu neb tej khoom thiab neb tej nra es tsam tag kis peb yuav sawv ntxov mus tsev. Nkauj Ntxawm thiab niam Txooj Xyoob nkawd thiaj li tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab os koj txiv. Nra ces ceeb ceeb laj ris mus ris los li, es twb muaj tus txiv nees ntawm ko ces muab me ntsis rau nws ris xwb es peb mus tsev xwb, nyob rau tag kis sawv ntxov. Tag kis sawv ntxov ntawd ces nyob rau hmo ntawd Nkauj Ntxawm tseem ua npau suav hais tias, Ub, ua li cas yeej nco qab ntsoov tias yog pw pem teb no ntag, tab sis mas txawm muaj ib tug hluas nraug zoo nraug hnav ib ce khaub ncaws mas tawg paj zeem, tuav rawv ib rab ntaj ntev nkaus li ib txhais npab nyob rau ntawm sab tes. Txawm los hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, nej twb cog nej nplej tas lawm los? Nkauj Ntxawm thiaj tau teb rau nws hais tias, Yog, peb cog nplej tas lawm, es tej zaum tag kis peb mus tsev. Tus txiv neej Hmoob no thiaj tau hais rau Nkauj Ntxawm tias, Ab Nkauj Ntxawm, koj zoo nkauj thiab txij hlub, tsim nyog koj lub koob lub npe ua luag tej liaj tog qaum pem cav hais tias koj zoo nkauj kawg li yom. Nkauj Ntxawm thiaj li tau teb rau tus txiv neej no hais tias, Ab, koj yog leej twg es koj tuaj hais li koj rau kuv? Tus txiv neej yawg no thiaj tau teb rau Nkauj Ntxawm hais tias, Kuv lub npe hu ua Pov no, mas peb nyob ntawm lub roob no rau sab nraud xwb, thiab kuv yeej ib txwm ncig los mus rau nej tej qab teb luag teb no tas li, thiab kuv yeej los saib koj tas li. Nkauj Ntxawm txawm xav xav ces Nkauj Ntxawm tseem hais rau tus txiv neej yawg no hais tias, Ab, ua li cas koj los peb ho tsis pom koj ib zaug li es koj ho los li cas los? Tus txiv neej no thiaj tau teb rau Nkauj Ntxawm tias, Kuv los los nej tsis pom kuv, kuv nyob rau puag pem luag teb pem nuam yaj ntsia nej xwb, mas tag nrho lub roob no rau sab tid mus rau puag nrad yeej yog kuv li tag nrho. Pom koj zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li, koj puas tau muaj tus hlub thiab? Yog tsis tau muaj no ces kuv nyiam koj, tej zaum tseem kuv los yuav koj ua kuv tus poj niam. Nkauj Ntxawm thiaj tau teb txiav muag qawv rau tus txiv neej no hais tias, Koj txhob hais li koj, kuv twb tsis tau paub koj dua thiab xyov koj yog koj leej twg. Yog koj muaj siab tiag no los rau pem tom zos peb mam li sib tham tod seb puas sib nkag siab puas sib haum. Hais tas li no xwb ces txawm tsim dheev los yeej nco ntsoov tias nyob rau pem teb ua cas tawm hws lug, ua cas thaum nkauj ntxawm tsim dheev los ntawd tseem hnov ib lub suab luag uas yog me nyuam yaus luag na. Luag nrov hiv nyob rau sab nraum zoov nraud tuaj ntag, ob suab nkig nkuav ua rau nkauj ntxawm poob siab thiab ceeb loj kawg nkaus li. Nkauj ntxawm thiaj tau tsa nkauj ntxawm niam tias, Ab niam, ua cas hmo no kuv npau suav phem ua luaj li? Nkauj ntxawm niam txawm hais rau nkauj ntxawm tias, Ab me ntxhais, koj tsis txhob xav ntau ntau, koj xav ntau ntau koj thiaj ua npau suav phem li, koj kav tsij pw, tag kis peb twb mus tsev lawm. Lawv tseem pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug ces tag kis lawv npaj cuab tig ntxo los mus. Mas thaum los mus txog rau tim ntug teb tim no, ua li cas pom ib tug nees loj tas zog, lub tsawg teg mas haum nkaus li lub tais ntim, cov taub ntiv tes ntiv taw pem mas luaj nkaus li txiv kub yem ntag, tus me rau taws mas khaum vwb vos mus nkaus li cov kaus txuas. Ub, tsis tau luag lauj thaum no. Tus txiv thiaj li nplawm nees si thiab txhib nkauj ntxawm thiab nkauj ntxawm niam nkawd hais tias, Ceev nrooj nawb, peb los ntxov ntxov li no ntshe tsis tau muaj neeg tuaj liaj tuaj teb li, es peb ceev nrooj kom hla dhau plaws lub tiaj zoo no tso, peb yuav so los mam so rau puag tod. Mas qhov ntawd twb pib nce taws toj mus rau puag saum roob ces mam li ntxees mus rau sab nraud ces mam dhau rau lub tiaj zoo ntawd. Mas tej xyoob tej ntoo loj loj siab nrov qev xwb, av mas noo tsia, nag tshauv mas tshiav tshis. Thiaj li ceev nrooj los txog nraum puag nraum no, tus txiv thiaj hais rau nkauj ntxawm thiab nkauj ntxawm niam nkawd hais tias, Ab me ntxhais thiab koj niam, ua li cas peb thaj teb no ua rau kuv tsis zoo siab thiab kuv tsis tuag siab kiag li, ntshe peb yuav muab tso pov tseg los yog yuav ua li cas ne? Thiaj li seev li no rau tus niam Txooj Xyoob thiab nkauj ntxawm nkawd. Nkauj ntxawm thiaj tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Ab txiv, koj hais li ko los yeej yog lawm thiab. Kuv los zoo li tsis tshua tau luag kiag li thiab. Thaum no peb cov nplej los twb tsis tau loj, peb twb tsis tau xiam dag zog ntaus rau hauv, ces cia peb muab tso pov tseg es peb mam li mus npaj dua qhov tshiab los tseem tsis tau lig thiab. Txooj Xyoob thiaj tau hais rau nkauj ntxawm tias, Ab me ntxhais, tab sis mas tam sim no luag tej niag thoj qhuav pem tej twb cog nplej tas lawm ne. Kav liam puas chawj ces peb lam ua npua tim aws tuaj mus tu kom tau peb daim teb no noj ib xyoos xwb ces lwm xyoo peb tsis ua ntxiv lawm. Sib tham li no xwb ces lawv txawm cia li ncaj qha los mus rau puag tom zos Tiaj Nqeeb. Ces los nyob rau thawj hmo ntawd xwb nkauj ntxawm pw, nkauj ntxawm tseem ua npau suav rov qab mus pom kiag tus tub hluas hnav tsho tawg paj zees. Tus tub hluas no txawm ceeb nrooj los khob kiag nkauj ntxawm lub qhov rooj hais rau nkauj ntxawm tias, Nkauj ntxawm, neb puas tau pw os? Nkauj ntxawm thiaj teb hauv tsev tias, Tsis tau pw, koj yog leej twg? Ua cas koj los tuaj txog ntawm koj? Nkauj ntxawm txawm ceeb nrooj qhib kiag qhov rooj ua cas yog tus tub hluas ntawd ntag, tuav rawv ib rab ntaj ntawm tes thiab hnav ib lub tsho txaij zees, hais rau nkauj ntxawm hais tias, Nkauj ntxawm, koj thiaj tias kom kuv los rau puag tom nej tsev no es los nrog koj tham no ne, kuv thiaj li caum koj qab los rau puag tom nej zos no ntag. Mas thaum no tej aub nyob rau tej zos ho mas tom vij vawj vij vawj ncig zej ncig zos rau ub rau no, tsis tau luag kiag li thiab na. Nkauj ntxawm thiaj tau hais rau tus tub hluas no hais tias, Au, yog koj tiag los sav, koj tuaj deb deb tuaj es ua li koj puas tau noj hmo thiab koj yuav pw tuaj so rau qhov twg? Tus tub hluas no thiaj tau teb rau nkauj ntxawm hais tias, Ab, kuv ces tuaj pw qhov twg los tau thiab, hmo ces kuv twb noj me ntsis lawm. Tshuav sib tham me ntsis no xwb ces txawm hais rau nkauj ntxawm hais tias, Nkauj ntxawm, kuv pom koj los tsis tau muaj hluas nraug thiab tsis tau muaj phooj ywg qhov twg kiag li, ces kuv muab kuv lub nplhaib no qhaib koj ua kuv tug nawb, es zoo caij zoo nyoog tom ntej no ces kuv los tos koj mus nrog kuv nyob. Npau suav li no tag nrho, nkauj ntxawm tsim los, nkauj ntxawm saib zoj ntawm nkauj ntxawm tes ua li cas tseem pom muaj ib tee ntshav liab plaim los kiag nkauj ntxawm sab tes. Nkauj ntxawm cia li ua twj ywm pw ib hmos kaj ntug ntawd. Nkauj ntxawm xav xav ua li cas tus tub hluas no loj siab zoo nraug ntxiag thiab, hais lus mas tsw qab zib lawg xwb ntag. Nkauj ntxawm cia li kho kho siab nco nco tus tub hluas no lauj. Thaum no ces los mus rau peb plaub hnub ntawd nkauj ntxawm txawm cia li mob taub hau uas yog ua npaws. Ua npaws mas ua tus npaws tag tus npaws thiab tus npaws tag tus npaws thiab, thiab tsis tag li ntawd los pw hmo ntuj pheej tau thav lus dab plos, zoo nkaus li muaj ib tug txiv neej twg zaum rawv ntawm ib sab nrog nkauj ntxawm tham ntag. Txooj Xyoob thiaj li tau hais tias, Ub, koj niam, ua li cas wb tus ntxhais yuav mob txawv luaj no li? Nyuam qhuav mob tau ob peb hnub xwb cas nws txawm sib fab ua luaj li no lawm, tham lus plis plos li no, ntshe tsis tau pob. Cia kuv mus hu ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib seb zoo li cas. Txooj Xyoob thiaj tau mus hu kiag lawv ib tug txiv ntxawm nyob rau ntawm lawv qab tsev ntawd uas yog txawj ua neeb ua yaig thiab, thiaj tuaj ib tag neeb tag nrho hais rau tus txiv tsev Txooj Xyoob no hais tias, Ab me tub, koj tus me ntxhais no tej ntshe yog raug dab hav zoov lawm. Mas hais no rau koj na, ntawm peb lub zos no mus rau puag nram zos Roob Tsua yeej tsis deb pes tsawg thiab. Ces koj cia li ceeb nrooj mus rau puag nram lub zos Roob Tsua es mus tos kom tau tus txiv neeb lub npe hu Tooj Pov no tuaj ib thaj neeb kho koj tus ntxhais no seb zoo zoo li cas na. Ho zoo li qhov kuv mus pom no xwb mas yeej txaus rhiab thiab txaus txhawj kawg nkaus li os me tub os. Hais li no tag xwb ces Txooj Xyoob tseem hais tias, Ua li ntawd txiv ntxawm, cia muaj sij hawm tso kuv mam li khiav khiav mus caum kom tau. Mas Tooj Pov lub koob lub npe yeej nrov deeg raws tuaj mus txog rau puag pem cov zos nyob rau ob cag peb ncig uas sib ze tsawv ntawd ces lawv yeej paub Tooj Pov lub koob lub npe tag li os, tsuas tias tsis tau pom xwb ho lub koob lub npe mas lawv yeej hnov lawm. Tus txiv tsev Txooj Xyoob no nws tseem ua siab hnyav thiab nyob rau thaum ntawd los rau tso ev nkauj ntxawm kiag no mas muaj li 13 hnub txwm nkaus na. Ces hnub uas tus txiv tsov yuav ev nkauj ntxawm no ces nkauj ntxawm tseem zoo li ib me zoo ntsis. Nkauj ntxawm tseem hais rau Txooj Xyoob uas yog nws txiv hais tias, Ab niam thiab txiv, hnub no kuv twb zoo me ntsis lawm ces kuv yuav mus deb qhov zaub npua los rau peb pub npua. Nkauj ntxawm niam twb hais rau nkauj ntxawm hais tias, Ab me ntxhais, koj nyuam qhuav zoo xwb ces koj tsis txhob mus nawb. Koj tsis txhob mus, nyob ib pliag kuv mam li mus. Nkauj ntxawm kuj tau hais rau nkauj ntxawm niam uas yog niam Txooj Xyoob hais tias, Tsis ua cas niam, kuv twb zoo zog lawm ces koj twb mus tau ntau hnub tsam sab sab koj lawm es koj nyob ces kuv mam li mus de los ib zaug nyaj tsis ua cas, mus de ze ze ntawd xwb. Nkauj ntxawm thiaj li khaws nkaus lub kawm thiab nqa kiag rab txuas ceeb nrooj mus rau puag nram kwj ha uas yog lub hav tsawb. Thaum nkauj ntxawm mus txog rau nrad ua li cas txawm ntsiag to, tsis hnov nkauj ntxawm suab sab, tsis hnov nkauj ntxawm rov qab los li lauj. Twb los tau yav tsaus ntuj kiag li 5 moos ntau, hnub twb poob nthav tim npoo ntuj. Tus txiv tsev Txooj Xyoob no nws mam li poob siab nthav thiab nws mam hais rau nws tus poj niam tias, Ab koj niam, ua cas twb tsaus ntuj lawm tsis pom me nkauj ntxawm rov qab los tsev li? Ntshe nkauj ntxawm mus nram tej nrad ntshe nws ho tsaus muag los yog nws ntog txuas hlais nws li cas pob. Ntshe wb yuav tau rov qab mus nrhiav puag nram, rau de zaub npua puag nrad. Nkawd niam txiv ntawd thiaj li npaj tsuag tsuag ib leeg tes tsau loj nkaus li caj npab ntev nkaus li ib dag, ib leeg ib tug ntag. Ceeb nrooj mus txog rau puag nram chaw de zaub npua ua cas pom nkauj ntxawm lub kawm thiab rab txuas nrom ncees nrad, tab sis mas tsis pom nkauj ntxawm li lawm. Mas ntsia kiag ntawm tej yog kwj ha kwj deg uas av noog noog ntawd mas pom tus nees tsov loj loj ntawd tsuj ntsiab ntso ua rau nees taw hle hlo rau ntawd ntag. Txooj Xyoob thiaj tau poob siab nthav, Txooj Xyoob hais rau niam Txooj Xyoob tias, Ab koj niam lauj, zoo no tsis tau lawm lauj. Ntshe wb tus ntxhais no nws twb fab fab tham lus dab plos tau ntau hnub no, wb tsis paub xwb ntshe tsam yog muaj neeg los tos nws lawm pob. Lub niag caij nyoog ntawd tab tom yog dab tsov hlob hlob kawg nkaus thiab. Txooj Xyoob thiaj tau ceeb nrooj rov qab los rau pem zos no hais kiag lawv cov tij laug thiab cov kwv ob peb tug khov kho, nqa phom, nqa riam nqa hneev, ceeb nrooj tawm tsau liab vog mus txog puag nram chaw de zaub npua nrad thiab thiaj li tau mus hu nkauj ntxawm hu rau ub rau no pem toj nram hav, tsis pom nkauj ntxawm thiab tsis hnov nkauj ntxawm teb qhov twg los kiag li. Ces ib tug txiv hlob ntawd tseem hais rau Txooj Xyoob hais tias, Ab me kwv Txooj Xyoob, zoo li no ces tsis tau na, rov qab mus pem tsev es peb mus fiv ib lub yeem thiab tsaus ntuj lawm ces tag kis peb mam rov qab tuaj nrhiav dua. Lawv los txog ntua pem tsev no ces tseem hais rau Txooj Xyoob tias, Me kwv Txooj Xyoob, li cas los tsis pom me ntxhais ntxawm lawm ces fiv ib lub yeem na, es fiv kiag ib tug yeem twm dawb ntag. Thiaj li fiv tsuag tsuag ib lub yeem twm dawb ntawd tag nrho kaj ntug tag kis, cuav tib ntxov cov aub thiab nqa phom thi txaij zees rov qab mus taug nkauj ntxawm txoj lw taug taug mus txog tej ntu ces ploj lawm. Rov qab nrhiav tau taug taug mus txog tej ntu ces ploj lawm thiab, mas nkauj ntxawm yeej tsis mus rau tej kwj ha, tsis mus rau puag saum tej laj roob na. Pheej pom tav roob thiab tsis tag li ntawd los taug raws li tej me dawm chaw dawm rau sab tod sab nraud sab pem lawm xwb. Mus mus tej chim mas pom nkauj ntxawm tus neev taw, mus mus tej chim mas pom tej tus neev taw me me ais tas zog, ho mus mus tej thaum mas pom nees tsov thiab. Ua rau lawv tsis tau luag li, txhub aub los aub tsis tau luag caum, aub mas pom twb thoob kiag los nkag rau neeg ob ceg xwb. Tus txiv hlob ntawd thiaj tau hais rau Txooj Xyoob tias, Ab me kwv Txooj Xyoob, li cas los tsis tau lawm ces peb rov qab mus pem tsev tso, mus sab laj seb yuav ua li cas tso. Thiaj tau rov qab los rau pem zos Tiaj Nqeeb no, thiaj hais rau Txooj Xyoob tias, Txooj Xyoob, tsis hais dab tsi ntau na, koj cia li caij kiag koj tus txiv nees ko ceeb nrooj mus rau phoo nram Tooj Pov lub zos Roob Tsua. Es tsis tau pom thiab tsis tau paub dua Tooj Pov, tab sis Tooj Pov lub koob lub npe yeej nrov ncha daws tuaj rau peb tej zej tej zos no tag li lawm. Koj mus nug zej nug zos thiab coj kom tau Tooj Pov tuaj nawb. Peb yuav mus nrhiav kom tau koj tus ntxhais no sai sai no, tsis pub kom tshaj qhov no li. Txooj Xyoob thiaj li caij nees ntws thiab sam nees ntws ceeb nrooj tuaj mus txog kiag puag nram lub zos Roob Tsua, mus nug kiag tus txiv tsev xeem hais tias, Ab me kwv, koj puas paub Tooj Pov lub tsev nyob rau qhov twg? Tus txiv tsev xeem no thiaj li tau qhia rau tus txiv tsev Txooj Xyoob no hais tias, Tooj Pov lub tsev ces yog lub pem hauv zos kawg nkaus pem ntag. Thaum Txooj Xyoob mus txog ntua rau pem Tooj Pov lub tsev, Tooj Pov tab tom tawm los pub qaib pub os nraum zoov no, thaum no tab tom yog li yuav tsaus ntuj. Thiaj tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Ob, koj tuaj los tus kwv? Txooj Xyoob thiaj tau teb rau Tooj Pov hais tias, Yog kuv tuaj, koj yog Tooj Pov ntag los? Tooj Pov thiaj tau teb Txooj Xyoob tias, Yog, kuv yog Tooj Pov ntag. Thaum no Txooj Xyoob thiaj tau nqis kiag tus nees thiab tuav kiag Tooj Pov tes txhos caug ntua. Ob, tij laug, thov koj mus pab kuv lauj, tsis paub tias yog xwm txheej dab tsi, tab sis kuv tus me ntxhais nws tsis xis neej tau muaj 13 hnub rau hnub nws pawv kiag lawm. Mas thaum nws mob los no ces nws pheej tham tham lus dab plos thiab tsis tag li ntawd los nws pheej fab fab tas zog li. Ces hnub uas nws yuav ploj ntawd ces nws tseem nquag zog, nws tseem hais rau nws niam wb hais tias nws yuav mus de qhov zaub npua no ces nws mus de zaub npua ces txawm cia li ploj, peb cia li nrhiav tsis pom li lawm. Mas peb mus taug qab yeej pom muaj tej yam xwm txheej txawv kawg nkaus li. Tej thaum taug taug kuj pom kuv tus me ntxhais no tus neev taw, taug taug kuj pom tej tus me neev taw me me aiv, tej thaum taug taug kuj pom neev tsov thiab. Mas ua rau peb ntshai thiab tsis tag li ntawd los ua rau peb caum tsis tau nws qab li. Thiaj li xav tuaj thov koj lub dag lub zog thiab thov koj lub yeej koob yeej huam mus rau pem peb lub zos Roob Nqeeb es mus sib sab laj seb koj puas yuav pab tau kuv li cas los hlob los thov koj los. Pem kiag Tooj Pov ob pem. Tooj Pov thiaj li tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Me kwv, yog muaj li ko xwb no tsis txhob ntshai, twb tuaj txog kuv lawm, muaj dab tsi kuv mam li pab koj. Kuv kuj tsis ntseeg tias kuv yuav pab tau koj 100 feem pua, tab sis mas mus txog yog kuv pab tau li cas kuv yuav tsum pab kom tau li ntawd. Nkawd thiaj li tau sam kiag leej ib tug txiv nees caij ceeb nrooj los rau puag pem lub zos Tiaj Nqeeb. Ces los txog ntua twb tsaus ntuj ib chim lawm, ces lawv cov kwv tij kuj tau tuaj sib tham sib sab laj hais tias seb yuav nrhiav li cas nrhiav li cas. Tooj Pov thiaj tau hais rau lawv tias, Nej ua siab loj thiab, li cas los hmo no tsaus ntuj lawm, ces peb pw tag kis pom kev peb mam li mus nrhiav seb nyob qhov twg nawb. Tag kis pom kev, lawv thiaj li ntim su thiab npaj phom npaj aub npaj neeg txaus txaus tas zog, Tooj Pov ua ntej loo ntag. Thaum Tooj Pov mus txog, Tooj Pov mus saib zoj tej chaw ntawd, pom tus neev taw tsov thiab tus neev taw poj ntxoog me me ais ntawd, ces Tooj Pov tseem hais rau lawv tias, Nej tsis txhob poob siab, yog zoo li no mas kuv paub tias yog muaj tswv coj lawm, tab sis txhob ntshai, ua li koj puas tau mus ua ib thaj teb deb deb nyob rau qhov twg? Txooj Xyoob thiaj tau teb Tooj Pov hais tias, Yog kuv tau ua ib thaj teb deb deb nyob rau puag nraum tiaj zoo nraud, mas lub tiaj zoo nraud yeej lub hav zoov loj heev os. Tooj Pov thiaj li tau hais rau Txooj Xyoob tias, Peb tsis tas nrhiav qhov no lawm, peb cia li ceeb nrooj mus rau puag nraum koj thaj teb. Lawv thiaj li tau rov qab los rau puag pem zos no ces ceeb nrooj mus rau puag nraum Txooj Xyoob thaj teb nraud. Ces thaum mus txog nraud ua li cas Txooj Xyoob lub tsev teb, lawv mus txog ua cas qhov rooj qhib lug thiab ntawm tej me tug cub mas pom tej me neev tes neev taw txaij zwj zees, tshiab tshiab qub qub. Tooj Pov thiaj tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Txooj Xyoob, qhov ntawm no ntag qhov kuv tias kom peb cia li ceev nrooj tuaj rau puag pem koj thaj teb no. Tej zaum koj tau ua txhaum thiab tau muaj tus tim tswv no coj koj tus ntxhais lawm xwb, mas txhob ntshai. Koj qhov chaw nqa dej nyob rau qhov twg? Txooj Xyoob thiaj li tau qhia Tooj Pov tias, Kuv qhov chaw nqa dej ces nqis kiag ntawm qab tsev teb no mus rau puag nram kwj ha nrad ces kuv nqa dej nrad xwb. Lawv thiaj li ceev nrooj mus txog rau ntawm hav dej. Tooj Pov hais rau Txooj Xyoob hais tias, Me kwv Txooj Xyoob, kuv yuav koj nrog kuv xwb, mas dua li cov kwv tij nej kav tsij mus nyob rau puag pem tsev teb pem tos nawb. Mas lub sij hawm caij nyoog no tab tom hnub qaij hlo uas tas li 2 moos rau 3 moos, Tooj Pov thiab Txooj Xyoob nkawd ob leeg taug taug dej nce toj mus rau ib tsem dej nkaus pem toj, txawm pom ib co neev taws zoo nkaus li yog cov puag nram lub hav tsawb ntxawm ploj ntawd. Cov neev taws ces zoo ib yam nkaus li ntag na, tshiab tshiab tas zog. Tooj Pov thiaj tau ua tsuag tsuag khawv koob ntsia neev taws rau, caum kiag rau pem toj zog xwb ua li cas tseem pom ib tug me nyuam yaus me me ais, tus no mas yog me nyuam poj ntxoog ntag. Cov plaub hau mas ntxhov niab, plaub hau mas dub nciab, hnav ib ce khaub ncaws dub, dawb dawb kaub khaum taug dej ntawd. Tooj Pov txawm hais rau Txooj Xyoob hais tias, Koj txhob ntshai nawb, qhov no ces ze ze koj tus me ntxhais lawm ntag os. Ua cas tus me nyuam no dawb dawb khaub khaum tag nrho xwb nws tseem sawv tsees tshawb hnyo mus rau pem nyuag qhov vos hav. Ua cas nqa cov khaub khaum ntawd ceeb nrooj mus txog rau pem, thaum no twb tau ib hnub thiab ib hmo no ces nkauj ntxawm tshaib plab kawg nkaus li thiab. Muab cov khaub khaum ntawd cev kiag rau nkauj ntxawm, nkauj ntxawm tsis paub noj, nkauj ntxawm muab saib saib mus saib los xwb mas tus me nyuam no nws yeej tuav rawv ib tes nplooj roos rawv nkauj ntxawm os. Ua li cas nkawd ntsia ntsia tag li no, Txooj Xyoob hais rau Tooj Pov tias, Ub hlob Tooj Pov, tus pem ces yog kuv tus ntxhais ntag. Tooj Pov thiaj tau hais rau Txooj Xyoob hais tias, Koj txhob ua siab kub, tam sim no twb tuaj pom li no lawm, ib pliag zoj saum toj no mas tseem yuav los ib tug loj tshaj li tus no na. Nkawd thiaj li zaum zov, thaum no nkawd maj mam nkag mus ze ze thaj tsam li ntawm 40 mus rau 30 mev lawm xwb ntag. Tos tos thaum no lub hnub qaij hlo rau tim npoo ntuj tshuav li ib hlua nyuj xwb ntag na. Ua cas hnov lub suab nrov li laus li laus li laus na, lub suab mas nyooj zaws taug laj roob puag pem los, los ze thiab ze, ze thiab ze, hnov tsib tsuag tsib tsuag tsib tsuag rau tej hav nplooj ntse. Ntsia zoj pom cab tib tug lauj kaub kub nkhaus nkoos dib dawj dib dawj taug roob pem los. Los txog ntua muab tus niag kauv ntawd tso plhuav rau ntawm ib sab los hnia ntshis nkauj ntxawm, hnia ntshis nkauj ntxawm, mas tib tug yuav khoov tsis khoov, yuav sawv tsis sawv, mas yog ib tug txiv tsov txaij nrab nraum ntag na. Tooj Pov thiaj li hais rau Txooj Xyoob hais tias, Me kwv, muab koj rab phom los rau kuv. Txooj Xyoob thiaj cev kiag rau rab phom kej ntev rau dos thij mas txaij zees. Tooj Pov ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob tsuab kiag qhov av coj tso plhuav rau yav kav phom taw ntshis mus ncaj ncaj rau tus txiv tsov ntawd nruab tso, nyem tib teg nrov pag. Hnov lub suab tsov thiab hnov lub suab me nyuam poj ntxoog mas quaj tsis niab rau ub rau no, nrov vij voog mus rau puag nram kwj ha. Tooj Pov thiab Txooj Xyoob nkawd thiaj li ceeb nrooj mus tuav nkaus Nkauj Ntxawm tes hais rau Nkauj Ntxawm tias, Me ntxhais, koj tuaj nyob dab tsi tej no? Tej no tsis yog chaw nyob tsis yog chaw pw, koj cia li nrog wb rov qab mus tsev tam sim no. Nkawd thiaj li tau muab Nkauj Ntxawm cab ceeb nrooj los mus rau puag nram tsev teb no thiab hais rau cov kwv tij neej tsa no tias kom cia li ceev nrooj los mus tsev, tsis tos dab tsi li lawm ntag. Lawv thiaj li tau ceev nrooj los rau puag nram zos Tiaj Nqeeb no. Tooj Pov txawm hais li no lauj, Hmo no mas nej yeej meem npaj nej cov hlua nawb, nej cov hlua khov kho tuaj zaum ncig lub tsev no zov lub tsev no ntag. Ho kuv no ces kav tsij npaj rooj neeb los, es ib pliag zog no ces kuv yuav ua thaj neeb kho nej tus me ntxhais no na. Tooj Pov thiaj ua ib thaj neeb kho tag thiab hmo ntawd kuj ntsiag to. Los rau ob hmo tom qab ntawd ua li cas tseem muaj ib tug me nyuam yaus me me ais los npau suav rau Tooj Pov hais tias, Ub txiv hlob, peb twb ntshai ntshai koj, peb thiaj li tsiv puag nram zos Roob Tsua los nyob rau pem no. Ua cas koj tseem lawv peb qab tuaj pem no thiab? Koj tseem tuaj nthe ib suab ua rau peb yawg luag luag thiab peb yawg sawv tsis taus li lawm. Mas koj ua li no peb tu siab rau koj lawm lauj, peb tsis kam nyob rau lub teb lub chaw no lawm, peb yuav tsiv lub teb lub chaw no mus os. Es hais rau koj paub, koj ib tug neeg phem kawg nkaus, es tom ntej no peb tseem muaj ib co heev tshaj li no los sim koj nawb. Thaum nws npau suav li no tag rau Tooj Pov xwb, tau muaj plaub tsib hnub tom qab ntawd ces tus ntxhais Nkauj Ntxawm no kuj zoo, kuj rov qab los mus nrog niam thiab txiv uas yog Txooj Xyoob nkawd ib niam txiv kwv noj kwv haus ncig toj ncig pem, kuj tsis muaj dab tsi los kuam tes kuam taw li lawm thiab, vim yog Tooj Pov twb ua ib zaj khawv koob muaj ib txoj hlua coj los rau nws coj, ces dab txeej dab qus quas sis rau sab nraud, lawv nrhiav tsis tau li lawm na. Yog li ntawd tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, Tooj Pov ntu 10 no kuv twb muab tham tau ntev loo li no lawm, ces kuv muab xaus tseg li no, lwm lub sij hawm kuv mam li tham txuas ntxiv nyob rau ntu tom ntej rau peb mloog. Sawv daws ua tsaug ntau ntau.